بسم الله الرحمن الرحيم. En şefkatlik, en mehriban Allah'ın ismiyle başlayayım. ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. Elif, Lam, Mim, Ra. Bu kitap yani Kur'an'ın ayetleridir. Sana Rabbin tarafından nazil kılıngan nesile haktır. Lekin insanların tolisi onunla yani Kur'an'ın Allah tarafından nazil bolganlıkıga iman etmeydi. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. Allah asmanlarını tüyrüksüz berpa kıldı. Sile onu körüp duruvatsılar. Andın o erş üstüde özüge layık revişte karar aldı. Gün bilen aynı bendilerinin menfaat için boysundurdu. Ulanın her biri muayyen müddetkice yani dünyanın tügeydiğen vaktkice seyir kılıdı. Allah öz hikmeti ve kudreti bilen mahlukatının işlerini başkurup durdu. Sileni Rabbinlağa mulakat boluşqa işensun dep kudretinin delillerini tefsili bayan kılıdı. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Allah yeryüzünü uzunusıga ve doğrusuga sozup keng yarattı. Yeryüzüde tağlarını ve deryalarını yarattı. Meyvelerinin her bir türünü erkek dişi iki cinslik kılıp yarattı. Keçini kündüzge kiriştirdi. Yani keçinin karanlığı bilen kündüzünün yoruqluğunu yaptı. Bulada tefekkür kılıdığan kavim için Allah'ın kudretini gösterdiğin deliller var. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. Yeryüzüde birbiriga tutuşan qit'alar var ve türlük ziraatlar var. Köp şaxlıq bolğan ve köp şaxlıq bolmagan, bir uruqdan bir qancha tal ünüp chiqqan, bir uruqdan faqat bir tal ünüp chiqqan xorma daraxtlari bor. Ularning hammasi bir xil suv bilan sug'uriladi. Ularning ba'zisidan ta'mda ortiq qilamiz. Bularda tushunadigan qavm uchun Allohning qudratini ko'rsatadigan nurg'un dalillar bor. وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم
وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, eğer birer nersidin ecaplanıdığan bolsan, ulanın, yani kuffarlarının, biz ölüp, topu bulup ketkendin keyin qaytı terilemdik degan so'zi ajablanishga loyiqdir. Ani shular Rabbini inkor qilganlardir. Qiyomat kuni ani shularning bo'yinlariga taqoqlar selinadi. Ani shular davzaq ahli bo'lib, davzaqda mangu qolg'uchilardir. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. Ular senden Allah'ның ihsanıdın ilgiri azapның çapsanıraq düşüşünü talep qılıdı. Ulardan burun Allah'ның azabıga duchar bo'lgan ummatlar o'tgan. İnsanlar zulm qilsa-mu, Rabbing haqiqatan ularni mag'firat qiladi. Rabbing gunohlarga cho'mib tavba qilmaganlarni shak shubhisiz qattiq jazolaydi. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. Kuffarlar nimishqa uningga Rabbi tarafidan birer mo'jiz nozil bo'lmadi deyishidi. Sen faqat bir ogohlantirg'uchi. Her kavmning bir hidayet qilg'uchisi, ya'ni payg'ambari bo'ladi. Mo'jizalarga kelsak, u Allohning ilkidagi ish. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. Her bir hamildar ayolning qo'rsig'idikini Allah biladi. Yani o'g'ilmi, qizmi, birmi, ko'pmi, cho'ngmi, kichikmi, chiroyliqmi, satmi, baxtlikmi, baxtsizmi, umri uzunmi, qisqami, hammasini Allah biladi. Bachidonlarning kichiklab ketganligini yoki yo'g'inab ketganligini, ya'ni balaning muddati to'shmay tug'ildiganligini yoki muddati eshib ketib tug'ildiganligini Allah biladi. Allah'ның dergahida hamma narsa o'lchamlikdir. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. Allah mahfi ve aşkarı işlarının hemmisini bilgiçidir. Hemmidin büyüktür, hemmidin üstündür. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. Sizlerinin içinlardan yoşurun söz kıygan, aşkar söz kıygan, keçisi yoşurungan, kündüzü aşkar yürgenlerinin hemmisi Allah üçün eytqanda oxşaştır. Yani Allah hemmini bilip durdu. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. Her bir adamның aldı keynide Allah'ның emri boyunca onu qoğdaydıgan növetçi periştiler var. Her kandak bir kavm özünün ahvalini özgertmegice, yani Allah'ның bergen nimetlerge tuzgorluk kılıp, günahlarga çönmegice,
Allah ularning ahvolini o'zgartmaydi. Ya'ni Allah ularga bergan ne'mat, xotirjamlik va izzat hurmatni elib tashlamaydi. Allah biror qavmni halok qilmoqchi yoki azoblamaqchi bo'lsa, uningga qarshi turg'ili bo'lmaydi. Ularga azobni dab'i qiladigan Allohdan boshqa egimi bo'lmaydi. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. Allah chaqmoqdan qo'rqitish, yomg'irga umid tug'dirish uchun sizlarga chaqmoqni ko'rsatdi. Qudrati bilan qo'yuq bulutlarni paydo qildi. ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. Güldürmama Allah'ni medhileş bilen tesbih etdi. Periştilerimi Allah'tan korkup tesbih etdi. Allah çakmak düşürüp onun bilen öz xalagan adamni halak kılıdı. Ula Allah doğrusu deyatalaş kılışıdı. Allah'ın tedbiri güçlüktür. Lehu da'vatul haqq والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. Hakiki kılıngan dua Allah'a qartılıdı. Yani ihlas bilen kılıngan duanı Allah icabet kılıdı. Kuffarlarının Allah'ını koyup dualarını qaratqan ma'budları kuffarlarının hiç qandaq duasını icabet kılalmaydı. Ula yani kafirlar şundaq bir adamga o'xshaydi ki u ağzımga su içsin deb nereden iki alqınını suğa qartıp içip turdu. Əməliyyətdə su anlamaydigan his tuyg'usiz narsa bo'lg'achqa su hargiz uning og'ziga tushmaydi. Kafirlarning ma'budlarga qilgan duosi butunlay bekordir. وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. Asmanlardakiler ve zemindekiler yani perişteler, insanlar ve cinler ihtiyari ve mecburi yosunda Allah'a boysunudu. Etigen akşamda yani devamlılık türde ulanın sayılarımı boysunudu. قُلْ مَنْ رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ قُلِ اللَّهُ قُلْ أَفَاتَّخَذْتُمْ مِنْ دُونِهِ أَوْلِيَاءَ لَا يَمْلِكُونَ لِأَنفُسِهِمْ نَفْعًا وَلَا ضَرًّا قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ أَمْ هَلْ تَسْتَوِي الظُّلُمَاتُ وَالنُّورُ أَمْ جَعَلُوا لِلَّهِ شُرَكَاءَ خَلَقُوا كَخَلْقِهِ فَتَشَابَهَ الْخَلْقُ عَلَيْهِمْ قُلِ اللَّهُ خَالِقُ كُلِّ شَيْءٍ وَهُوَ الْوَاحِدُ الْقَهَّارُ. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, müşriklarni mat qilish uchun ularga osmonlarning zaminning Rabbi kim degin. Ularning Rabbi Allah degin. Ularga sizlar Allah'ni qo'yib o'zinglarga foyda ziyon yetkazolmaydigan ma'budlarni Allohga shirik qilib oldinglarmi degin. Kor yani kafir bilan ko'zi ko'radigan odam yani mu'min barobar bo'lamdi? Yoki qorong'ulik yani gumrohlik bilan nur yani hidoyat barobar bo'lamdi degin. Ular
Allah yaratqanğa oxşaş qandaqdır məxluqatni yaratqan məbudlarni bütün məxluqatni yaratqan Allahqa şirik qılıb elib Allah'ın yaratqını bilen məbudlarının yaratqınını ayrıya almay qaldımı? Allah həmmə nərsini yaratqıcıdır. Allah birdir, həmmige mutlaq qalibdir. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. Allah asmandan yağmur yağdırdı. Yağmur suyu cilgılada lıp mılık aktı. Kelkin su özünün üstüde küpüklerini leyletip aktı. Kişilerinin zinnet buyumlarının yoki asvab yasaş üçün ot qisilip eritken madanlarning mu shuningga o'xshash küpüki var. Yani küpükmü xuddi kelkin suvning küpükiga o'xshash foydasizdir. Allah haq bilan botilni bu misol bilan ana shundoq bayon qiladi. Küpük bo'lsa iqib tugaydi. İnsanlarga foydali narsa ziminda qilib qoladi. Allah misollarni ana shundoq bayon qiladi. للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. Allah'ın imanға qılğan dəvətini qəbul qılğanlara ən obdan mükafat verildi. Qəbul qılmağanların igidarçılıqda yer yüzüdeki bütün mal-mülk, yani şuningdek bir həssi keladigan mal-mülk bo'lgan taqdirdimi, ular oxiratda Allah'ın azabından qutulish uchun albatta uni fido qilgan bo'ladi. Ulardan qattiq hisob ilindi. Ularning boradigan joyi davzax bo'ladi. Davzax nima degan yomon joy? أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Rabbin tarafından sana nazil kılıngan nesinin haq ekanligini biladigan odam haqni ko'maydigan dili ko'r odam bilan o'xshash bo'lamdi? Allah'ın ayetlerinden faqat aql egilarila pand nasihat aladi. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. Ular Allah'ın ahdiga, yani Allah tapşırgan işlağa vapa kılıdı. Bergen vədisini buzmaydı. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. Ular Allah'ın xish aqrabalarga sil rahm qilishdan iborat amrini bajo keltirdi. Allah'tan qo'rqidi. Qattiq hisob elinishidan qo'rqidi. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية
ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. Rabbining roziligini ko'zlab, yetgan kulfatlarga sabr qilganlar, farz namozni ado qilganlar, biz rizq qilib bergan mol-mulkdan Alloh yo'lida yo'shurun va oshkora yo'sinda sarf qilganlar va yaxshilik orqali yomonlikni dab'i qiladiganlar, ya'ni bilmasdan yomon ish qilib qolsa, orqadan yaxshi ish qiladiganlar, yomonlik qilg'uvchilarga keng qo'saq bo'lib, yaxshi munosabatda bo'ladiganlar, ani shularning oxiratdagi yaxshi bo'ladi. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. Ular mengü turdigan cennetga kirdi. Ularning otalari, xotinlari va avlodining ichidagi yaxshilarmi cennetga kirdi. Farishtalar ular uchun, ya'ni ularni muboraklash uchun cennetdagi har bir darvozadan kirdi. Selamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbaddar. Farishtalar u dunyoda sabrni do'st tutganliginglar uchun sizlarga omonlik bo'lsin. Oxiratlikning yaxshi bo'lishi nima degan obdan deydi. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. Allahqa bergen vədisini müstəhkəmləgəndən keyin buzğanlar, Allah'ın sil rəhim qilishdən ibarət əmrini tutmağanlar, yer yüzüdə buzğunçılıq qıyğanlar, əni şular lənətki düşər boludu və ularının ahiretliki yaman boludu. Allahu yebsutur rizqa limen yeşâ'u ve yaqdir. وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. Allah özünün hikmetiga asasen xalığan adamның rızkını kən qılıdı və xalığan adamның rızkını tar qılıdı. Müşrikler dünya terikçilikiga xoş bolup ketdi. Dünya terikçiliki ahiretki qaraganda azgın nərsidir. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. Küffarlar nimişki onunğa Rabbidan Musa'nın ve İsa'nın mücizesidek birer mücize kemmidi deydi. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İş Allah'ın ilkide, mening ilkimde emas. Allah hakikaten xalığan adamni gumrah kılıdı, özüge yüzlengenlerini hidayet kılıdı digin. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللّٰهِ أَلَا بِذِكْرِ اللّٰهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبِ. Ula yani Allah'a yüzlengenler, iman etqanlar ve köngülleri Allah'ını yad etiş bilen aram tapqanlardır. Bilinler ki köngüller Allah'ını yad etiş bilen aram tapıdır. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ طُوبَى لَهُمْ وَحُسْنُ مَآبٍ. İman etqan ve yaxşı əməllərini qıyğanlar xoşallıqqa,
güzel qarargahqa, yani cennetke erişidi. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, biz sana nazil kılgan kitapni ulağa tilavet kılıp berişin üçün senden ilgiri peygamberlerini evetkendek seni şundak bir ümmetke evettik ki onundan burun nurgun ümmetle ötken. Halbuki ula yani müşrikler merhametlik Allah'ını inkar kılmakta. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bu müşriklerge eytkin ki o menin Rabbimdir. Onundan başka ibadetke layık hiç ma'bud yoktur. Onunla tevekkül kıldım ve onun dergahıga kaytımen. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. Mübada birer Kur'an yani kitap bulup onun bilen yani onu tilavet kılış bilen tağla yütkilidigan yaki yer yerilidigan ve yaki ölükle sözleydigan boğan takdirdimu ula çokum iman etmeydi. Emmi iş Allah'ın ilkididir. Eğer Allah halisa insanların hemmisini cezmen hidayet kılıdığanlıqını müminler bilmedi mi? Mekke fethi kılınıp İslam dininin galibi kılışıdan ibaret Allah'ın vədisi emelge aşkanğa kadar kafirler öz kılmışları tüpeylidin haman türlük balalağı düşer buludu. Ya ki bala ulanın yurtuğa yıkım bir cayğı düşüdü. Allah vədisiga elbette xilaflık kılmaydı. وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ فَأَمْلَيْتُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا ثُمَّ أَخَذْتُهُمْ فَكَيْفَ كَانَ عِقَابِ. Senden ilgiri ötken nurgun peygamberler hakikaten meskır kılındı. Kafirlağa berildiğin azapni bir müddet keçiktirdim. Andın ulanı cezaladım. Ulağa bergen cezayım kandakken أَفَمَنْ هُوَ قَائِمٌ عَلَى كُلِّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ وَجَعَلُوا لِلَّهِ شُرَكَاءَ قُلْ سَمُّوهُمْ أَمْ تُنَبِّئُونَهُ بِمَا لَا يَعْلَمُ فِي الْأَرْضِ أَمْ بِظَاهِرٍ مِّنَ الْقَوْلِ بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. Her bir kişinin kılgan emelini küzütüp turguçi Allah'tan başka yani kim ba? Ula Allah'a şirik keltirdi. Ula'nın yani çokunuvatkan batıl ilahlarınlarının namlarını atap biqinla. Yeryüzüde Allah bilmeydiğen nesile badek sile ulanı Allah'a eytip berelem sile. Ya ki kuruk güman bilen ulanı Allah'ın şirikleri davatam sile digin. Belki kafirlağa ulanın küfrü çıraylık göstildi. Ula doğru yoldan meni kılındı. Allah gumrah kılgan Ademge
hech qandaq hidoyat qilg'uchi bo'lmaydi. لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق. Ular bu dunyoda azobga duchor bo'ladi. Ularni Allohning azobidan saqlag'uchi bo'lmaydi. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. Taqvodorlarga va'da qilingan jannatning sifati shuki, uning ostidan o'stanglar iqib turdi. Uning meyvelari tugamaydi. Hamisha soyi tushib turdi. Ana shu taqvodorlarning oqibat boradigan joyidir. Kafirlarning oqibat boradigan joyi do'zaxdir. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, biz kitap, yani Tevrat ve İncil nazil kılganlar, yani Abdullah ibn Salam ve Necaşi'ye okşaşlar, sana nazil kılıngan Kur'an'dan şadlanıdı. Sana karşı ittifak düzgenlerinin arasında haklılığını bilip durup, gedenkeşlikten Kur'an'ın bazısını, yani bazı caylarını inkar kıldırganlar mı var? Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, men faqat yalğız Allah'a ibadet kılışqa, Allah'a hiç nersini şirik keltirmeslikki buyuruldum. İnsanlarni Allah'a ibadet kılışqa davet kılıman, Allah'nınla dergahı qaytıman degin. وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. Shuningdek, yani o'tganki payg'ambarlarga o'z tilida kitob nozil qilganimizdek, Qur'onni arab tilida hukm qilib nozil qildik. Sen ilmga ega bo'lib turib, ularning, yani ahli kitobning nafsi xohishlariga ergishib ketadigan bo'lsang, sana hech qanday yordam berguchi va seni Allohning azobidan saqlag'uchi bo'lmaydi. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب. Biz senden ilgiri hakikaten nurgun peygamberlerini evettik. Ulağa xotunlar ve balılar berdik. Her kandak peygamber Allah'ın iznisiz mücizi keltirilmeydi. Her bir vaktinin özüge münasip hüküm buludu. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. Allah ahkamlardan halıgınını bekar kılıdı. Halıgınını öz cayda kaldırdı. Levh-i mahfuz Allah'ın dergahididir. وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِي نَعِدُهُمْ أَوْ نَتَوَفَّيَنَّكَ فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ وَعَلَيْنَا الْحِسَابُ. Ulağa biz vədi qılğan azabның bəzisini sana körsətsək mi? Yani senin hayat vaxtında nazil qılsaq mı? Ya ki seni müşriklağı azab geliştin burun qabzi ruh qılsaq mı? Senin məsuliyetin faqat təbliğ qilishdir. Bizning məsuliyetimiz
hesap iliştir. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. Ularning yerini çöğrüsüdün taraytıp beriyotganligimizni, yani kuffarlarning zeminini qadammu qadam fathi qilib, islom yurtiga qo'shiyotganligimizni ular, yani mushriklar ko'rmayyotamdi. Allah xohlagancha hukm qiladi. Allohning hukmiga hech kishi qarshi tura olmaydi. Allah tiz hisob olg'uchidir. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. Ular, yani Quraysh kafirlardan ilgari o'tganlarmu payg'ambarlarga hiyla mikr ishlatgan edi. Ularning hiyla mikrini barbod qiladigan yo'shurun tadbirlarning hammasi Allohning ilkididir. Allah har bir kishining qilayotgan yaxshi yomon amallarini bilib turdi. Kafirlar azobni ko'rganda kimning oxiratligining yaxshi bo'lganligini biladi. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Mekke küffarları sen peygamber emassan deydi. Aytqin ki rastqımga sizlar bilan mening o'tiramda Allohning guvohligi ve Allohning kitobini biladiganlar, yani ahli kitob ulamolardan iymon etganlarning guvohligi yetarlikdir.